Тахана январь хьалхалера де ду, хӀокху шеран дуьххьалера де. Иштта лаьмнашкахь готаш дӀадолий вай Делан къинхетамца. 2020-гӀа шо ду кхара. Аллаху акбар. Иза орстхойн махкахь ду. Иза дукъ тӀехьа Мужган олучу церан юрт лаьттина. Херцарш ю, бӀов а, гӀаланаш цхьацца йисина. ХӀорш церан хӀокху лохчохь, церан маьлхан кешнаш ду, церан хилла. Вайна ма-гарри, вуно шира кешнаш хилар билгало ю, тӀаккха дуккха шира делахь дика Ӏалашделла хӀорш. ТӀаккха хӀара болх ша, аса некъа тӀехь болх беш волу ша Хизара, эцца дегӀа волий, сегӀа волий, цуьнца ша некъ боккхуш бечу болх царний цхьаьний, кхузахь йолуш йолу вай и памятникаш, цхьацца хӀолламаш, и меттигаш билгал йохуш, болх боккхуш, шен жима мукхан ма елла. Иштта кхуза волавелла лелаш, иштта тӀе а кхаьчна, кхо билгалйина, вайна массарна а йовзийтина меттиг ю хӀара. ХӀара хӀинца хӀара хилла ца Ӏаш, вай кхин а Дала мукъ лахь Хизар дуьйцур ду цунах. Кхин а цхьацца хӀокхунна кхузахь памятникаш билгалъевлла, цига Дала мукъ лахь кхочур ду вай. Дала мукъ лахь. Хизар йисна. Тахана 2020-гӀа шеран хьалха де ду вайн, январь беттан хьалха де ду вайн. Иштта шо дӀадолалуш ду. Вай уже гӀазкхийн маттахь аьлча, традици хуьлий, нохчийн маттахь Ӏадат хуьлий хилла хьадогӀуш ду вай. 31-гӀча шарахь, хьалхарчу январехь иштта лам чу доьлхуш. Стохкам, селхана со кхоийна Ӏийра Хьамзат, сомар дийнахь кхуьуш леллера со, жимма кӀадвелла вара бакъдерг дийцича делахь. Алхьамдулиллахь, хӀара меттигаш йовзуш ца хилла аьлча, бац, нийса дац вай. Кхуза-м хьонка лелаш нах бу, эс тӀаьхьа Ӏийначу нахана йовзуш хилла вай цхьаболчарна. Ну, делахь, научный мире эр ду-кх вай. Музей-заповедник елахь, комитет по охране памятник елахь, цигахь цхьа информаци яцара кхарах лаьцна. Дала мукъ лахь, хӀинца де дийна мел долу, алсам йолуш лаьтта вай. ХӀокхарна кечдеш кехаш ду, технический материал ю, гулъеш, как вновь выявленные, хӀорш юкъур йолуш ю, реестр юкъа, Дала мукъ лахь. ХӀинца тӀаьххьара, где-то, шин баттахь хуьлу-кх вай карийнарг 21 объект ю. Царах шиъ бӀов ю, тӀеман бӀов. 13 нах чохь безаш хилчарах, наскальный олуш йолчарах гӀаланаш ю, вуьш иштта цу мел кешнаш ю. ТӀаккха хӀинца кхузахь иштта сурт хӀума а даьккхина, замер хӀума а йина, хила деза а делаш, дехьа ши-кхо де хьалха, сомар дийнахь со тӀекхаьчча, ши скелет чу тӀе гӀур ду вай. ХӀорш-м типичный эр ду-кх вай для юго-запада Чечни, склепаш ю, мел кешнаш ду. И доккха кепара кешнаш, аьккхахь, цӀечу аьккхахь, иштта кху гондахь йолу ярташкахь долуш ду, хиллачу ярташкахь. ТӀаккха хӀокхарна юккъехь, хӀинца метта, дехьа мужахь йолу склеп совсем кхечу агӀор ю. Цуьнан хӀинца, гӀазкхийн маттахь материальная культура олу-кх кхарах. Яр совсем кхин а долуш, хьалха поминальный камень йолуш ю цигахь ерг. Ткъа иштта вайна Дала мукъ лахь, хӀунда чӀогӀа мехала долуш, пайдехь а долуш хӀума ду-кх хӀара. Вай Дала мукъ лахь талламаш а дийр ду, кху тӀехь бан безаш бу, болх а бийр бу. Хьамзас хьастагӀа ша къамел деш элира хӀинца. Ткъа меттиг, и кор долчу дехьа а, сен догӀу дехьа болуш тӀулг бу, догӀу ши тӀулг бу. Яздина цӀераш ду хьуна. Корсун йолуш хилла цига цхьаболчарна корсун нийса дац боху, хьаьштаг ала, хьаьштаг дац. Хьаьштаг хӀун ю элира? Головня ю? Головня, головня. Головня. ГоьгӀана иштта факелаш юхкуш, и цӀераш ягина меттиг, эццига сехьа, дехьа, шен цхьа маьӀна хила хир ду цу тӀехь. Дала мукъ лахь, вайн шорта талламаш бан меттиг ю-кх. Дала тӀаьхье беркате йойла, АллахӀа аьтто бойла. Дала диканца садохийла. Хезар, и охьадоху хӀокху мержа хир дара и? И мержа хир ду. ХӀара хӀинца, иштта масийтта корта бу кхуьнан. Инзар али и волуш, и дӀогахь цхьа шовда ду вара. ГӀоьзанчуьра догӀуш цхьаъ ду, иштта цхьаццанхьара гӀош кхетий. ХӀинца эца гӀоьзанчуьра, дехьара хьахьаьлга агӀор хьадогӀуш долу и. Йоккха, основной доккхагӀа долу дакъа цигара охьадогӀуш ду. Иштта охьакхета, эццигахь лахахь, цхьа километр лахахь, Мартий хӀара гӀош кхета. ХӀинца цигара хьайхий, дехьара охьадогӀуш долу Фартий иза гӀош кхаьччул тӀаьхьа догӀуш долу марталла а доккха ду-кх хӀара маьрша кхузахь. МашаАллахӀ. Чу хьа хӀу ду хьош. ХӀара тӀекъалина ю хӀара, ю, лакха чохь ю цхьаъ. ХӀара кхуза тӀекъалина хилла. Кхуза ю? Чохь ю. Кхо ярус хилла. И куйнаш олий цара мел даккхий ду уьш, да? Дехьа, эккхахь цигахь иштта даккхий дацара вайн? Ой, аьлча нийса дац хӀинца. ХӀокху кепара. ГӀазкхийн маттахь аьлча, ступенчатая пирамидальная кровля ю и, нохчийн маттахь гӀайла олу цунах. ГӀайла. ГӀайла. Иштта нах дӀабухкуш меттиг ю хӀара. Иштта хӀокхузиге чӀурам хӀоттош хир бу. Иштта хин йисте даьлла. Цхьа тамашийна яхка хӀуманаш ю. ДӀаьхкаш ю. Хаза меттехь ю хӀара, бакъдерг дийцича. Делла ю. ХӀокхунна тӀехь. ХӀокхунна иштта. Ша кепара яьттина ма ю хӀара. Адам. Иштта Алисхан ву шен болх беш. Около. Ещё неизвестно. Цхьана хин заманчохь хьолдай хилла хӀорш. Мел мосал ду хӀара хӀинца. Массо а хӀума диса-дисана. Иштта Далла дуьхьал бахана хӀорш. ХӀинцачул масех шо хьалха цкъа маса компот жа яра. ХӀокхунах мелла тера а йолуш, кхуьнан санна бос бетталуш, 800 шо хан яра церан. Кхера а таллам бечу хӀун ду мел хан ю. Дика хьалхалера йолчух тера ма ду хӀорш. Мел лахара а 300-400 шо хан хир ю кхеран. Иштта цхьа малх бу цу тӀехь биллина. Хиллехь цхьа тайпана тамашийна къора тухуш санна диллина элп ду. Дала мукъалахь, боккха хаа хир бу-кх вайн кхунна таллам бина. Кхуьнан мел хан ю, хӀун ду, мила ду вай тӀаьхьакхиъча. А? Чу веда меттиг йолуш бӀов йий? Шамил, хӀун бара? Хьо эцна вист ца волуш дӀайолура кхара онлайн передача. ХӀун ю бара ахь цу чохь? Боли. Аллаху акбар, Дала гечдойла бусалба нахана. Адам, хьалавалой хьо?